Vous me demandez, c'est quoi l'émission que tu as le plus rire depuis cette année? Pourtant, il y a des émissions humoristiques, des gars de télé. Des sketchs plus faibles. Là, hier, c'était drôle du début, mais à la fin. Involontairement comique. Oui. Pourquoi? C'est qu'il n'y a rien qui avait de l'allure là-dedans. Et Catherine et moi, on s'est téléphoné tout de suite après, hier, et on s'est téléphoné. Présumé. Et la police de Montréal s'en va jusqu'à la douane, tout les choses. En police de Montréal, ils traversent le pont. Puis,